Deputadu bankada Fretilin konsidera projetu lei kona-ba sibernétika importante tebes ba Timor-Leste. Deputadu bankada Fretilin David Dias Ximenes hateten, projetu lei kona-ba sibernétika importante tebes ba Timor-Leste, hodi bele regula krime sibernétika ho forma oioin ne'ebé akontese iha Timor-Leste. Deputadu ne'e hateten lia hirak ne'e relasiona ho reuniaun Konsellu Ministru kuarta foin lalais ne'e aprova projetu proposta lei kona-ba krime no prosedimentu penál iha ámbitu siberseguransa no definisaun rejime jurídiku ba siberespasu nasionál. Lei ne'e hanesan barómetru ida para ita, nu'udar kritériu para ita be mede to'o pontu ida ne'ebé mak ita-nia direitu, to'o pontu ida ne'ebé maka la'ós ita-nia direitu. Direitus ou deveres sira-ne'e tenke ekilibradu. Agora, às vezes, ita-nia, agora, era eletrónika ida-ne'e, kuandu la iha buat sira-ne'e, prontu, ida-idak halo ninia, la iha kontrole, kuandu ema, ita-nia be justisa ka ita-nia polísia sira kuandu atua, ema dehan katak la iha lei. Entaun, prontu, komesa iha lei, ita kontente. Ha'u hanoin katak ne'e pozitivu ida ne'ebé ita loloos, hotu-hotu agradese. Ne'e ha'u-nia hanoin. Ami sei estuda, depois maka tuir prosedimentus legais ne'ebé iha, ita bele aprova, ita tama iha situasaun ida ne'ebé ita, kuandu iha utilidade, iha aproveitamentu ba ita-nia nasaun, ita-nia povu, mais ke sertu ita tenke aprova duni. Foin lalais ne'e mós, Ministru Justisa hateten, iha tempu badak sei submete projetu proposta lei sibernétika ne'e ba Parlamentu Nasionál, nune'e bele halo diskusaun, tuir kompeténsia ne'ebé hatuur ona iha Konstituisaun RDTL. Lei estruturante sira ne'ebé mak importante ligadu ba iha sibernétika ninian. Iha ona desizaun ida para hela hein halo submisaun ba iha, governu halo submisaun ba iha ita-nia Parlamentu Nasionál, mas ita-boot sira hatene katak ita-nia Parlamentu tama hela ba iha resesu ne'e. Ita sei, o que é certo, ita iha governu iha seriedade para atu bele lei estruturante sira ne'ebé mak sai hanesan preokupasoens iha ligasaun ho ita ninia situasaun atuál sira ne'ebé mak la'o hela, ita buka esforsu para atu bele konklui lei estruturante sira-ne'e, hodi bele fó seguransa ida mais forte liu, liuliu ba iha ita ko'alia kona-ba seguransa, ita ko'alia kona-ba direitu, ita ko'alia kona-ba kooperasaun, no mós oinsá mak ita halo kampaña diseminasaun ba iha ita-nia sidadaun sira para atu haree ida-ne'e sai hanesan ameasa no kauza ida ba iha ita ninia reziliénsia, ita ninia seguransa. Antes ne'e, Konsellu Ministru aprova ona projetu proposta lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, Agio Pereira, ne'ebé husu autorizasaun lejizlativa husi Parlamentu Nasionál kona-ba krime no prosedimentu penál iha ámbitu siberseguransa, definisaun rejime jurídiku ba siberespasu nasionál. Objetivu husi esbosu lei ida-ne'e mak atu fó autorizasaun lejizlativa ba governu hodi aprova pakote lejizlativu integradu ida kona-ba siberseguransa, ne'ebé inklui estratéjia nasionál siberseguransa, rejime jurídiku ba seguransa siberespasu nasionál, rejime ba servisu dijitál sira, no mós enkuadramentu penál no prosesuál penál ne'ebé aplikavel ba krime sira ne'ebé komete iha ambiente dijitál, inklui regra sira ne'ebé relasiona ho rekolla prova eletrónika. Autorizasaun lejizlativa ne'e permite governu atu define tipu krime foun sira ne'ebé komete iha ambiente dijitál, estabelese mekanizmu prosesuál ba prevensaun, investigasaun, kombate no represaun krime informátika, regula rekolla no prezervasaun prova dijitál, define responsabilidade fornesedór servisu dijitál sira, no mós mekanizmu notifikasaun, remosaun ka blokeiu ba konteúdu ilísitu, hametin kooperasaun internasionál, kria rejime protesaun ida ba denunsiante sira, liuliu kona-ba seguransa ba labarik sira ne'ebé asesu online, no mós estabelese arkitetura nasionál ida ba governasaun, monitorizasaun, resposta no koordenasaun iha asuntu sira siberseguransa nian. Adérito Ximenes, Adriano Verdial, GMN.